Cluicheamaid airson seachdain eile. Duilich nach eil sinn a' cluich bràithrean an t-seachdain sa. Chan eil mi really a' faireachdainn mar bhràithrean a chluich. Is mar sin, shaoil mi gun cluichinn rudeigin a bha mi airson cluich anns na làithean àraid seo, agus 's e sin Celeste. Tha mi dol a dh'fheuchainn ris an rud a tha seo fhaighinn, sùbh-làir òir, agus airson sùbh-làir òir fhaighinn, feumaidh thu level air fad a dhèanamh gun bhàsachadh. So 's e sin na tha sinn dol a dh'fheuchainn, chì sinn. Aye, 's urrainn dhut na sùbhan-làir òir fhaighinn nuair a tha thu air a' gheama, air crìoch a chur air a' gheama. Agus tha mi air sin a dhèanamh. Agus so, mar sin, bidh seo spòrsail. Dìreach dol a dhol seachad air a' mhòr-chuid de na sùbhan-làir eile. Is bheil mi air an fhaighinn mar-thà. Ach aye, chuir mi crìoch ceart air Celeste a-raoir. Chan e geama a bh' ann a bha mi a' cluich air an stream. Agus chòrd e rium glan, 's dòcha aon de na geamaichean as fheàrr leam a-riamh cuideachd. Agus mar sin, ged a tha mi air crìoch a chur air, is toil leam a bhith a' feuchainn ri na rudan eile fhaighinn às mar agus air ais dhan toiseach a-rithist. Na rudan eile fhaighinn às, fhios agad, mar na achievements agus rudan mar sin, agus mar sùbh-làir orange. Orange, sùbh-làir òir a tha seo. Chan eil mi cho math sin air geamaichean leum mar seo. Tha mi air a bhith a' cleachdadh assist mode gu mòr, ach an-dràsta chan eil sin agam air. Chì sibh, tha sinn a' cluich mar as àbhaist. Ach chì sinn. Tha mi airson 's gum faigh mi an sùbh-làir òir gun fheum air assist mode, ach dh'fhaodte airson achievements eile, cleachdaidh mi e mar aon àm. Far a bheil feum agad sia de na sùbhan-làir mar sin a bhith agad aig an aon àm, agus gun bhith buntainn ris an làr, agus tha sin gu math doirbh gun assist mode agad. Mar a thuirt mi, chan eil mi cho math sin air geamaichean leum. Ciamar a tha sibh an-diugh? Leig fios sa chat. Ciamar a tha dol dhuibh leis a' ghlasadh-sluaigh? Aye, tha mi an-còmhnaidh an impis bàsachadh anns an seòmar a tha seo. Tha mi a' smaointinn. Uill, chan eil fhios ciamar a dh'obraich sin, ach rinn mi a' chùis air. Dè th' againn an seo? Uill, seòmar air choreigin suas an seo. Ach, tha mi a' smaointinn gur ann dìreach airson sùbh-làir eile fhaighinn a tha sin. Cumaidh sinn oirnn. Agus seo sinn. Right. Whew. Aye. An seòmar seo, tha mi daonnan a' bàsachadh ann cuideachd. Ach, an-diugh, bidh mi a' cùis a dhèanamh air agus an sùbh-làir a tha sin fhaighinn. Chì sinn. Mar a thuirt mi, geama air leth spòrsail a th' ann an Celeste agus fìor dheagh sgeulachd aige cuideachd. Mholainn e do dhuine sam bith. Seo seòmar eile anns a bheil mi tric a' bàsachadh. Feuchaidh sinn e. air. Oh. Sin. Seo cho fada 's a tha mi air fhaighinn idir leis an sùbh-làir òir, so tha mi caran air bhioran. Oh, oh. Oh, oh. Okay. Sin oirnn. Agus rinn sinn e. Ioc. 6 mionaidean a-steach dhan stream is rinn sinn e, cha robh mi an dùil gun dèanainn a' chùis air cho luath sin. Sin agad e, agus sin e deireadh a' chiad level, agus rinn sinn. Agus thèid sinn seachad air a' cutscene, dìreach airson cumail air falbh bho spoilers sam bith. Agus sin Madeline na cadal an sin. Ceart ma-thà, uill, fhuair sinn sùbh-làir òir. Wow, cha robh mi an dùil ris sin. Is a-nis tha sùbh-làir air fhichead againn, a-mach à 20. Ceart ma-thà, tha mi a' smaointinn 's dòcha ma-thà gum feuch sinn air an achievement air an robh mi a-mach, far a bheil thu a' feuchainn ri sianar sùbh-làir fhaighinn aig an aon àm. Is tha mi air cluinntinn gu bheil e tòrr nas fhasa seo a dhèanamh ma chuireas tu sìos an speed agus ma bheireas tu dhut fhèin infinite air dashes, tha mi dol a thòiseachadh le dà agus chì sinn ma-thà. Ò, ò, tha e slaodach. Is urrainn gun urrainn dhut seasamh air na rudan seo agus chan fhaigh thu an sùbh-làir. Sin. Ò, ò, chaill mi an sùbh-làir mar sin. Dh'fhaodadh nach eil còir agad dash às an seo. Chì sinn, 's dòcha gu bheil sin air cùisean a mhilleadh, ach tha mi an dòchas nach eil. Uf. Sìos an seo. A-null, a-null, agus leum, agus leum, agus leum. Seo doirbh. Air an rud a tha seo. Is, ò, sùbh-làir eile suas an sin, ge-tà. Faigh sinn sin. Trì againn a-nis. Tha mi a' smaointinn gu bheil ceithir a dhìth airson, sianar a dhìth airson an achievement seo. Ò, bhobh. Tòisichidh sinn a-rithist. Tha mi a' smaointinn gu bheil sinn air a dhol beagan na bu luaithe na sin. 'S dòcha 60. Feuchaidh sinn sin. Aon. Yeah. agam. Ok, is dòcha gu bheil feum agam dìreach seo fheuchainn. Uf, uf. Aon, aon. Trì againn. Sin. Leac slighe. Ah, bhobh. Ok, feuchaidh sinn seo a-rithist. Ok. Aha. Uf, uf. Yeah, Joe. Tha seachd, tha seachd, tha sin. Tha mi a' dol sin a dhèanamh. Oops. Ah. Seo. Seo. Trì againn a-rithist. Ah, no. Tha mi, cumaidh sinn oirnn. Sinn a' dol a dh'fheuchainn. Còrr nas sia ann. Mar sin. Dòchas. Seo ort. Ah, no, is mi gun. An fhaigh sinn e. Is fìor thoil leam ealain agus ceòl a bhith mar seo. Ah. Taitneach. Sin e. Yeah. Leum. Sin e. Leum. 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 Connie leum. Faireachdainn mar Jedi Fallen Order. No. Leum. Oh, chan eil sinn airson bruidhinn ri Theo, ri Theo. 'S dòcha gu bheil. Ah, ai, ai, ai. Ok. Aon turas eile. Tha mi a' smaointinn gun cuir sinn sìos an rud gu leth-cheud mach às a' chiad a-rithist. Mar nan robh sinn air an dà a chaill sinn, nan robh an dà dhiubh sin fhathast air a bhith againn, bhiodh sinn air sia fhaighinn. Feuch, chan e deagh thoiseach, toiseach a tha sin idir. Feuchaidh sinn a-rithist. Yes. Dà againn. Sin dìreach leum anns an t-seòmar a tha seo. Leum, leum, streap. Leum, leum. Trì againn. Leac slighe. Yeah. Sin an ceithir. againn. Ceart, dèanamh gu math. Dèanamh gu math, an-seo. Còig. Dìreach aon eile a dhìth. Sia. Agus one up. Sin agad e. Fhuair sinn an achievement a tha sin. Sin math, sin spòrsail, cuiridh mi seo air ais gu còir, is cuiridh mi sìos level. Sin e. I thought it instead of the settings. Ceart. Agus air rudeigin eile. Agus is gu dìreach, is gu bheil mise ga chluich mar seo airson an achievement time. Tha mi dìreach ga chluich mar sin leis gu bheil mi air crìoch a chur air an sgeulachd. B' àill leam an sgeulachd fhaicinn. Tha e air leth math. Bha mi an dùil dh'fhaodte an geama a chluich air an stream ach thagh mi gun a bhith a' dèanamh sin airson a' chiad TikTok co-dhiù, dìreach leis gun robh mi a' bàsachadh tòrr agus cha robh mi a' smaointinn gum biodh sin cho spòrsail fhaicinn. Oir sin as adhbhar is gu dìreach nach do chuir mi Fallen Order air duilgheadas na b' àirde, oir chan eil e cho spòrsail sin dìreach a bhith a' coimhead cuideigin a tha dìreach a' bàsachadh fhad 's a tha iad a' cluich stream. Tha mi a' smaointinn gu bheil e nas fheàrr nuair a tha, nuair a tha thu a' faighinn deagh shealladh air a' gheama. Sin a chanainn fhèin co-dhiù. Dìreach mo bheachd pearsanta. A-nis, nach eil agam ri bhith beò, oir chan eil mi a' cruinneachadh nan sùbh-làir, no a' cruinneachadh sùbh-làir òir. Rinn mi a' chùis air gun trioblaid sam bith. Sin deireadh a' chiad level agus thèid sinn seachad air a' cutscene cuideachd a-rithist. Uill, bha sin spòrsail gu leòr. Cha robh mi an dùil gum biodh e deiseil cho luath sin. So, rud a tha sinn a' dol a dh'fheuchainn, tha mi a' smaointinn, 's e, tha seo a' ciallachadh nach eil ach aon achievement air fhàgail agam ri fhaighinn. Agus 's e sin crìoch a chur air Celeste Pico 8. A-nis, bidh seo tòrr nas duirbhe na sìon eile a rinn mi. A-nis, tha an geama seo nàdarra de, kind of, seann, coltas seann air Celeste. Tha thu ga lorg ann an aon de na levelan agus 's urrainn dhut a chluich. Agus nuair a tha thu air a lorg, an uair sin 's urrainn dhut tilleadh dhan menu aig àm sam bith agus an geama a chluich. Agus tha e gu math doirbh. Bha mi a' coimhead cuideigin air YouTube ga chluich. 'S thuirt esan gun robh e an dùil gun robh seo nas duirbhe na geama Celeste fhèin. Agus tha mi a' smaointinn gun aontaichinn ris a sin. Cuideachd chan eil assist mode ann airson seo. Tha assist mode gu math feumail ann an Celeste. Rinn mi video mu dheidhinn Celeste o chionn greis agus bha sinn a' bruidhinn air dè cho feumail 's a bha assist mode. Ach chan fhaigh thu sin airson Celeste Pico 8. Mar sin, 's e dìreach an geama seo mar a tha e. 'S tha cuid de na levelan, tha iad coltach ri, fhios agad, na levelan anns a' gheama ceart. Right. Dè tha an seo? Oh, oh. Oh, chan eil mi an dùil sin a dhèanamh idir. Sin sin. Uf. Okay, yes. Oh well, sin dèanamh all right gu ruige seo. Thuirt e, 's cho math gun do bhàsaich e. Agus is cinnteach gu bheil sibh ag aithneachadh seo. Oir chunnaic sinn dìreach mionaid air ais e. So seo a' còrdadh rium cuideachd, a' faighinn caran geama beag anns a' gheama eile. Tha mi a' creidsinn gu bheil dà gheama ann. Ah, yuck. Okay, feuchaidh sinn sin. Ah. Tha e doirbh cuideachd oir tha Madeline anns a' gheama beag seo. Chan eil buileach, chan eil na controls buileach an aon rud. Is mar sin, tha e doirbh fhaighinn, is gu, tha duine cleachdte ri aon dòigh air Madeline a chontroladh mar gum biodh. Agus a-nis tha agad ri faighinn cleachdte ri dòigh eile. Right. Oh, oh. Okay. Okay. Deagh thoiseach a tha tòiseachadh. Seo sinn, sùbh-làir beag eile. Wow! Tha agad ri dol luath sa fhear seo. Well, tha sinn letheach slighe tron a' gheama seo, ach is cinnteach gum bi an leth a tha ri thighinn fada nas duilghe. Ah, bhobh. Okay, suas an sin. Agus a' leum, agus a' leum, agus, oh, bhobh. Sin agad e. Oh, bhobh. Tha seo dìreach craicte aig an ìre seo. Oh, sùbh-làir. Okay. Oh, wow. Chan eil mi air a' chùis a dhèanamh air sin, right. Ah, yep. Is cinnteach gum bi seo furasta, is agad. Cinnteach. Ah, bhobh. Rinn mi nas fheàrr na bha mi an dùil son a' chiad trip. Ah, sin an leum a tha sin. Sin an trioblaid agam. Ceart. No, a' chiad leum. Leum. 'S e sin an trioblaid a th' agam. Leum. Is e geama leum a tha seo. Ah, tha agam ri bhith nas luaithe air a chèile. Chan eil cho luath sin. Yes! Sin e. Okay. Okay. Hey. Sin. Well, 2 mhìle meatair a-mach à 3000, mas math sin. Oh, uff. 'S dòcha gur ann an seo a stadas sinn. Ah, uff, ciamar a tha còir agad seo a dhèanamh? Oh, okay. Tha mi a' smaointinn gu bheil tuigsinn a-nis. Aha. Sin. Ah, uff. Okay, well, yes, toiseach air rudeigin. Okay, feumaidh mi. Oh, bhobh, oh, bhobh. Faisg, faisg. Faisg. Oh. Well, b' urrainn dhomh sin a dhèanamh cuideachd. Sure thing. Nope, nope. Chan urrainn. Ei, ei, ei. Bidh mi an seo airson greis, tha mi a' smaointinn. Ah, cho faisg! Agus sin an rud cuideachd mu dheidhinn Celeste, is gu bheil e a' faighinn nas fhaisge is nas fhaisge. Well, chan ann an-còmhnaidh dìreach nas fhaisge is nas fhaisge. Ach tha e a' toirt dhut misneachd gun urrainn dhut crìoch a chur air an rud. Agus tha sin a' buntainn ri sgeulachd a' gheama cuideachd. Ann an dòigh nach can mi an-dràsta ach dìreach cuir earbsa annam gur e aon de na sgeulachdan geama as fheàrr a tha mi air fhaicinn rim bheò. Ah, bhobh. Bidh seo doirbh. Dè mu dheidhinn? No, no. Chan urrainn dhut sin a dhèanamh. Okay. Is tha feum agad a bhith misneachail, cuideachd. Sin an rud a th' agad ri caran a bhith a' gabhail ris gum faigh thu an ath bhalùn fiù 's mura h-eil thu fhèin actually cinnteach gum faigh. Right, tha mi a' smaointinn. Sin, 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 suas sin, sin, agus suas sin agad e. Is dè tha seo? Ò, sin faireachdainn gu math, Zelda. Agus falt uaine agam a-nis, agus an ceòl air atharrachadh cuideachd. Is dè tha seo a' ciallachadh? 'S urrainn dhomh dà leum a dhèanamh. Sgoinneil. Okay. Sin e. Oh. Okay. Sinn a' dèanamh gu math. Dìreach gu bheil còig eile, còig no sia eile. Ah, uff, okay. Ah, uff. Ah, cho faisg! Oh, oh, oh. Okay, ach tha spring ann a shin, is tha sin a' dol gam chur dha na spikes. Ach, 's dòcha. Sin sin. Okay. Cumail oirnn. Bidh sin air na highlight reels. Cumail oirnn. Bàs. Oh. Aye. Okay. Ciamar a tha còir againn seo a dhèanamh? Oops. Sin. Aha! Sgoinneil. Oh, bhobh. Aye. Okay. Sgoinneil, gu bheil mi a' tuigsinn. Is an uair sin. Ai, ai, ai. Yeah. So, bha mi a' smaointinn, so, ma chuireas mi crìoch air an rud a tha seo, bidh mi air na achievements airson Celeste fhaighinn air fad. Agus cha toil leam really achievements. Well, chan eil sin fìor. Cha toil leam dè cho mòr 's as toil leam achievements. Tha iad caran nam cheann, fhios agad, agus tha mi daonnan a' feuchainn ri achievements fhaighinn airson geamaichean. Ach tha mi dìreach a' feuchainn ri, caran, fhios agad, 100 a-mach às a' 100 fhaighinn air geamannan a chòrd rium glan, mar Celeste agus mar Jedi Fallen Order. Fhuair mi 100 a-mach às a' 100 air a sin cuideachd. Is mar sin, tha mi a' smaointinn gu bheil iad feumail airson nuair nach eil thu buileach deiseil gluasad air adhart bho gheama. Gu h-aon co-dhiù. Chan eil mi buileach deiseil, is gu stad a bhith a' cluich Celeste. Ach tha mi air an sgeulachd air fad a dhèanamh. So mar sin, tha e feumail dhomh mar sin. A-nis, a bheil a' ghaoth ann, is a bheil a' ghaoth seo. Sìos an sin, 's an uair sin a-null, 's an uair sin a-null, suas, ah, bhobh. Ok, well, ciamar a tha còir againn seo a dhèanamh? Tha mi a' smaointinn gu bheil mi a' tuigsinn. Yeah, fear eile son a' highlight reel an sin. Ah, yeah, yeah. Sin an rud cuideachd, tha caran dà phàirt ann. A bheil thu fhèin a' tuigsinn na tha a dhìth airson faighinn seachad air an level, agus an urrainn dha na corragan agad an rud a tha sin a dhèanamh. Sin, is pàirt a dhà den dùbhlan. Oh, bha mi cho faisg. Ah. Ok, sinn faighinn nas fhaisge, sinn faighinn nas fhaisge. Ah, dhìochuimhnich mi an turas sin. Ok, tha mi a' smaointinn gu bheil agam ri dà dash a dhèanamh mus ruig mi am balloon is an uair sin dà dìreach suas. Sin na tha mi a' feuchainn. Dh'fhaodte nach robh sibh ag aithneachadh gur e sin na tha mi a' feuchainn, oir chan eil mi really ga dhèanamh. Ach, 's e sin na tha mi a' feuchainn. Oh, well. Oh, well. 'S toil leam falt uaine Madeline anns a' gheama seo. Wow. Oh, wow. Ok, oh, oh, ok. Bha mi dol, well, bha mi air bhioran. Oh, bhobh. Ok. Tha mi a' smaointinn gur e seo fear mu dheireadh. Ciamar a nì sinn seo? Tha mi a' smaointinn spring, a' chiad balloon, tuiteam sìos, an dàrna balloon, an treasa balloon. Sin na tha mi dol a dh'fheuchainn. Cho sìmplidh. Cho sìmplidh. Ok. Uf, uf. Bidh mi ann an sheo airson a' chòrr den stream. Well, fhuair mi a' chiad balloon, agus 's e soirbheachas a tha sin. A-nis, mas urrainn dhomh sin a dhèanamh a-rithist, bhiodh sin air leth math. Gheibh sinn an sùil-làir, 's dòcha. Oh, chan fhaigh sinn fiù 's sin. Jimmy. Ai, ai, ai. Okay. Ah! Okay. Okay. Smaointinn gur e seo am fear mu dheireadh. 'S dòcha gun urrainn dhuinn shortcut beag a dhèanamh. Okay. Ged a tha mi dol a bhàsachadh mòran an seo, tha mi airson strategy air choreigin a chruthachadh. Chan eil an strategy a' dol gu math. sin beagan nas fheàrr. Ok, dè mu dheidhinn sin? Nope. Sin. Nope. Sin. Ok, tha mi a' smaointinn gu bheil sinn a' feuchainn ri faighinn fon dàrna glùin is an uair sin suas leis. Ah. Ah, bha sin nas fhaisge. 'S dòcha nach robh coltas gun robh e nas fhaisge, ach cuir earbsa annam. Ah, 's e suas a bh' ann. Ah. Ò, mo chreach! Rinn sinn e. Cha robh mi idir an dùil gun dèanainn a' chùis air sin. Ò, mo chreach. Sin agad e. 17 mionaid. Well, ceart.